Kaya Grandi awor ta alrededor di 90% kla, despues ku a konosé bastante kontratiempo ku e kontratista Manbraka finalmente ta mirando e lus na un horizonte. Pa por a garantisá ku e trabounan den Kaya Grandi ta keda finalisá, mester a tuma pasonan ekstremo. Resientemente a kibra tur relashon di trabou ku e kontratista Mandbraka pa asina DOW mes tuma e proyekto over. Kaya Grandi, manera nos a menshoná diferente interviews ku nos a tene, ta den un fase ku nos tin ku terminá e trabou. Nos tin un punch list grandi ku tin ku kaba. Entretanto gobièrnu pa medio di un karta 17 di aprel di e aña aki nos a kibra tur relashon ku Manbraka i esei ta responde ku nos ta bai tuma e proyekto over. Gobièrnu mes ta bai ta terminá e proyekto i e ora ei nos tin ku buska kontratistanan pa kaba pa yuda nos pa kaba ku e proyekto. Den e proseso ei naturalmente bo ta bai opta, bo preferensia lo bai ta pa bo usa e supkontratistanan ku Mambraka mes a usa. Uno pasobra nan konosé e trabou, nan konosé e materia, nan konosé e tipo di kalidat ku nos ta buskando i a base ei huntu ku nan kaba e trabou. E idea ta awor pa sigui traha ku e mesun supkontratistanan pa asina finalisá e proyekto. Pero, konvensé esakinan no ta fásil komo ku Mandbraka ainda a laga un debe supstansial atras na kada un. Legalmente, gobièrnu tin solamente un kontrakt direkt ku Mandbraka i no tin un kontrakt ku e supkontratistanan. Komo tal, legalmente nos tin un relashon ku nan. Pero nos ke kaba e trabou ku nan. I ora ei tur trabou ku ta wòrdu e oferta nos ta pidi, quotation nos ta pidi nan, ta bálido pa e periodo despues di diesshete di april. Pero en dia tin poko emoshonnan tumando luga ainda. Negoshonan kombersando ta andando pa nos por yega na un areglo ku nan pa nos por kaba e trabou na manera responsabel. E pregunta ta keda na e momentonan aki, kiko ainda falta pa por bisa ku awor sí e proyekto a keda kompletá? Pa e públiko e no ta no ta visibel di biaha, so ta detayesnan chikitu ku tin wòrdu dechá. Pone un airco den e trash container ku mantené e fonteina mas mihó, drecha klinkers ku a saka aki, drecha klinkers ku a saka aya, e finalnan, e randnan. Pero e parti mas esencial cu comunidad di Aruba por ripara ta e zitbanken cu lo bini. E momento cu nos pone zitbanken e nan por tabata algo mas visibel cu comunidad por ripara, ah, esaki nan ta ta falta. E fase ei, e fase ei nos ta. Tambe por tuma nota di trabounan andando rond di caya pa asina e diferencia di caya principal y e cayanan patras no ta uno abrupto. Huntu ku gobièrnu nos a traha un plan ku nos ta bai drecha kayanan patras tambe. I esei ta tres kuné ku nos tin e plan ta ehekutá loke nan. I e promé fase ku nos tin ku traha ta nos tin ku perkurá pa e tuberianan di riolering ta tira e denan i e tuberianan pa awaseru pa nos por handle awa di yobida. E trabou a kuminsá ku esei nos a sera waterweg. Pone e tuberia den djele no sera middenweg patras di Arubank bin abou y despues a sera Hendrikstraat. Awor ki nan nos ta caba di e tuberia ta tira nos ta riba nos ta cuminsa un prueba schema probablemente un siman cu di retraso pero nos ta termina ele. Pa loke ta trata fondo, esaki ta limitá y mester traha mas eficiente posibel. Aunke nos tin un parti di nos mesun fondonan di di DWS-begroting y un parti di un fondo di wef ku nos tin di aña pasá. Wef di aña aki ta den proseso, e ta mester bai parlamento pa bai wòrdu tratá y e suma ku nos ta haya ta 3.5 mion ku ta abou kompará ku di otro aña. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon.